amau mahmah siangtho lopi a, ahih kei leh monu le mopa siangtho lopi a, a letthat pastor-te e leh mawhsakna a ngah uh diam? A monu le mopa siangtho lopipi a, siangtho kitenna a pia, ahih kei leh a kitengsak pastor pa, ahih kei leh pastor-te in mawhsakna a ngah uh diam cih dotna ahi hi. In hih tawh kisai a diakdiakin a siangtho kitenna cih tawh kisai Tongluan Zaitha zong i gen zel a, a diakdiakin a Tongluan Zaitha YouTube ah nambat 577 le 956te ah en lehang, hih siangtho kitenna tawh kisai in a kicing zaw deuh in i gen ngei khin hi hang. Ahi zongin hih dotna lian om nai lo ahih manin ah hih dotna tawh kisai tun a kikumsuk ding i hi hi. In hih tengah bang phawk leng ut masa hiam cih leh, monu le mopa siangtho, ahih kei leh siangtho lo ahih lam kuan thei i hiam cih a masa in ah i ngaihsut ding thupi hi. En bel gentehna in ah a monu a gai khit leh, ahih kei leh a gai lian kei zongin ah amau tegel a na om ngei khit uh leh, a na omkhop ngei khit uh leh siangtho nawn lo hi ci-in ah en i khentat hi. Tua panin ah siangtho kitenna hi thei ding mah hiam cih dotna tuamtuam i nei to hi. In tua pen mihing muhna hi a, ei muhna, ei phuahtawm hi mai hi. Pasian muhna siangthona i cih pen a taktakin ah mihingte kuamah a siangtho zo i om kei a, Pasian, Topa Jesu i up leh tua Topa Jesu i siangthona hong kisilhsak ahih manin, tua siangthona hong kipia ahih manin, Jesu hang bekin ah Pasian mai-ah mi siangtho a suak i hi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mi ama tungtawn a na lamdang khatpeuh piang ahih teh hih pa zong mi siangtho ci ni ci-in ah saint min pia cih khawng zong mihing phuahtawm hi a, Lai Siangtho i hong hilh hi lo hi. Lai Siangtho ah mi siangtho a cihte kuate hiam cih leh Jesu mimawh pipi mah, mate, a si ding mawhna sunga a om ahi zongin ah Kha Siangtho nasepna hanga Jesu Khazih, ka mawhna tang dingin ah hong si a, kivui in ah thokik hi, Jesu in kei hong honkhia hi cih a umte mi siangtho ci-in ah Pasian in a ciamteh ahi hi. Tua mi siangthote i kitenna pen Pasian muhna ah a siangtho ahi hi. Hebru lian 13na ah nupa kal thu, puanbuk thu, puanbu sung thu a siangtho ahi hi ci tektek hi. Tua ahih manin ah Topa sunga kitenna pen a siangtho hi a, tua ciangin ah mi siangtho i cihte pen Jesu Khazih a neite bek mi siangtho ahi hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, a diakdiakin ah siangtho kitenna cih tawh kisai i gen ngeisa om khin hi napi tawmcik khat gen kik lehang. Siangtho kitenna i cih ciangin ah mipi lungsim ah bang om hiam cih leh, a pasal zong sit lai, a lawmnu zong sit lai. Amau tegel a kiten uh cianga siangtho kitenna a ci om hi hang. Pawlkhatte in ah a pasal zong sit nawn lo, a lawmnu zong sit nawn lo. Ahi hang amau tegel lian kimu kha nai lo uh ci ni. A omkhawm kha nai lo ahih teh tua zong siangtho kitenna piang thei hi a ci zong om hi. Siangtho kitenna i cih taktak hi a khiatna tua hi lo hi. Siangtho cih limlim hi a khiatna pen kikhenkhia cihna hi a, siangtho kitenna i cih ciangin ah, hih nupate, mi tampi takte sung pana hih nupate gel hong kikhenkhia uh in ah, Topa a dinga kikhenkhia uh, Topa tungah nupa thaka kipia uh cihna, Topa a dinga kikhenkhiatna, siangtho kitenna, tua khat hi a, tua ciangin ah a mihing le mihingte kikal lamah en lehang bang kimu thei hiam cih leh, hih pa le hih nu pen kuamah dang tawh kisai nawn lo, hih pa pen kuamah dang ahi nawn lo, a lawmnu a dinga kikhenkhia, a lawmnu zong pasal dangte a ding hi nawn lo, a lawmpa a dinga a kituam koih, a kikhenkhia, tua siangtho kitenna i cihcih tua hi hi. Tua hi in Pasian a dinga i kikhenkhiatna, i kituamkoihna i nupa a, tua pen siangtho kitenna hi a, tua ciang mihingte lak pana kituamkoihkhia a, kikhenkhia a, nidangin ah mi mawkmawk ahih kei leh, nidangin ah i lawm le gual tampi tak nei, ahih kei leh lawmnu 10 nei ci pong ni, ahih kei leh lawmpa 100 nei. tuate sung pana kikhen khia ngiat a, amaute gel, nang kei a kei nang a, mate tua kithukimna, kiciamna, tua a pianna, tua pen siangtho kitenna ahi hi. Tua hi in amau mahmah siangtho lopi, ahih kei leh monu le mopa siangtho lopi a lethat pastor-te a khial diam, ahih kei leh mawhsak thei om diam. Tua hi in tua ama tua i gensa khempeuh pen a monu le a mopa lampang pana a gen i hi a, siangtho kitenna i cih in ah Topa adinga i nupa kikhenkhiatna, mite lak pana kikhenkhia, kituam koih a, kipumkhat suahna siangtho kitenna ahi hi. Tua hi leh hih dotna, i dotna dong pen i lungsim sunga om thu tawh tawmkhat en to suak lehang. Ama lungsim sungah hih pa bit nawn lo maw, hih nu bit nawn lo maw, ahih kei leh amaute gel kikal bit nawn lo maw, kilep khin uh maw, bangbang hi ta leh, tua a bit nawn loh lam uh, a kilep khit lam uh kilang khin pipi a, pastor khat in a kitensak leh, ahih kei leh a letthat leh, aman kammal letthat cih zangin ah, a pastor pa in, khat in a letthat leh tua pastor pa mawhsakna a ngah diam cih tawh kisai hih tengah dotna ahi hi. Kei i ngaihsutna, kei i muhna lianah, tua pastor pa, bang, mi tua ama i letthatna hanga ka laisa hih kilang khin lua hi lo maw, viavua ci a, ama i letthatna hanga midangte, thu um midangte a diam pukna ahih leh bel tua hoih kei cih ding hi a, Lai Siangtho tungtawnin. Ahi zongin a taktakin ah pastor-te i nasep pen mi nih a kitengsak uh hi lo hi. Mi nih pumkhat a suaksak uh hi lo hi. Pastor-te nasep pen bang hiam cih leh pumkhat a suakte, ahih kei leh mi a kitengte, mipi muhna, Pasian mai ci ni, Pasian mai le mite mai-ah a kipsak hi bek uh hi. Tua pen amau nasep hi. Pastor pa in ah mi tensak khuan nei lo a, mi pumkhat suahsak khuan zong nei lo hi. Ama nasep pen pumkhat a suakte, a kitengte, mi muhna ah a kipsak ding hi bek hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Hin tua i kipsakna ah tua pastor pa in ah hih tegel, a nih vua thu um mi tuak ahih vua leh tua thu um mi nih kingai a, commitment bawl a, a kiten uh tua a kipsak ahih leh kei bang tua hoih a ci ka hi pah hi. Ahi zongin tua pastor pa in ah pasal le pasal kiteng, ahih kei leh numei le numei kitengsak, kitengsak ci ni in ah, a kitenna thukimpih in, tulai pa lang a letthat a leh tua pastor pa pen Lai Siangtho tawh kituak nawn lo hi. Numei le numei a kitensak leh, pasal le pasal a kitensak leh Lai Siangtho tawh kituak nawn lo hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua ciang a nihna ah, numei le pasal, numei le numei, pasal le pasal cih dan ahi lian lo. Khat pa thu um hi in, khat pen, ahih kei leh khat pen thu um, khat pen thu um lo. Thu um lo ahih lam a kilang sitset pipi a, hih thu um pa tawh a kitensak leh zong ci ni, a kitenna uh a kipsak ahih leh tua siapa pen Pasian deihna a sem hi nawn lo hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho ah kitenna pen Topa sungah ci tektek ahih manin ah, a tengsak ding siate in ah zong, a kiteng ding mite counseling bawl phot hen la, a lawmpa, a lawmnu Lai Siangtho tawh hoihtak sit in, um mah ing, Jesu Khazih ka um hi, ka piangthak hi, a cih sitset tuak uh leh bek tua siapa in amaute mi muhna kipsak ta hen. Khat piangthak kei lo, khat a pianthak pong hangin ah tua kitenna pen Pasian deihna hi lo ahih manin, tua Pasian deihna ahi lopi khat biakna siapa, pastor pa kithusiamsak in ah, kithukhualsak in ah, kikhamisak in ah, hih mawkmawk dah hen, Pasian phalna om lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciang dena i gen a thumna ah, tua pastor pa i nasep, ama i kipsakna hangin thu um midang tampi a dinga pukna ahih khak leh tua pastor pa a kidop ding, tua pen Pasian deihna hi ci-in ah zong gen nuam hi hang. Tua teng thum a ngaihsun in ah, Pasian deihna ahi lo numei le numei kiten khawng, pasal le pasal kiten cih khawng, tua khawng a na letthat kha mawkmawk a om leh tua pastor pa pen Pasian nasem hi lo hi. Tua ciangin ah khat piangthak vet lo cih thei pipi a, a letthat leh zong tua pastor pa Pasian nasem hi lo hi. A thumna ah tua pastor pa in Topa it a, mite it ahi a leh mi tampite puk nadingin na sem kei ta hen. Tua lo dang khat peuhpeuh ahih leh, a nih vua piangthak ahih leh, piangthak cinin pianthakna le pianthak lohna zong bel ei en thei sitset tuan khangin ahi hang, a nih vua a kam uh pana piangthak ung, Jesu Khazih Honpa Topa sang mah ung a ci sitsette mah ahi ding thupi a. Tua a cih nak vua leh tuate gel pen Topa mai a kitenna uh, a kilethatna uh pastor pa in a kipsak thei lua hi ci-in ah ka um hi. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.